ei Zomi a tamzaw thamte pen bel dawi bia ngakngak i hih lian lo hang biakna nei lo. Biakna nei lo hi mawk in ah, i launa khat, i bangna khat om leh ka nu bangin ah a cih theih zel. Huihpi nasia taka hong nuntak ciang hausa damin, hausa damin ci pahpah e maw. Nu tua na cihcih bang ahi a, hausa na cihcih ci, ei sanga a lianzaw khat om maw, i en sem thei lo, en thei thei lo, tua i tak cianga tua banga a kithum hi hong cin ka neu thumang maw ka ciapteh maw. Cihnopna ah Pasian cih lian a na tel nai lo hang, ei sanga a lianzaw khat bel biak a sawm ngiat Zomite hi hang cih pen hong telsak. I upna sungah Pasian kammal za napi in ah a tel thei lo, ahih kei leh Pasian kammal bang hiam cih a thei thei lo. I nuntakna sungah Pasian ompihna taktak, ordinary Christian, Christian maimai, religion a Christian maimai hi lo in ah Pasian ompihna a khansa taktak Christian nuntakna i ngah theih nadingin ah tua laibu thupi mahmah ahih manin ah tua vai kikum khawm leng ci-in ah hih teng panin hong muak ung ei. Hih laibu hong piankhiatna bel a diakdiak, a diakdiak in ah Pasian kiang pana kipsakna le Pasian i sawlna thumanna hi. Biakinn sung ka pai sial, ka pai sial a pen bel zon khat nei den kai ve ken maw. Zon khat nei den in ka lungsim sungah ahi a Pasian koi a om peuhmah hi ding ahi a, a Pasian a kici la kimu ngei mahmah lo. Upa teng kikhel luailuai a, khat in ah, khat in thu ngen, khat in, khat khit khat kisamsam le la Pasian uh kimu lopi ci, tua pen kei thu a bang ci ding a zong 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 kai ve. Sauveipi tak kei kia ka buai mahmah ci ni maw, ka khuak sungah ka buai mahmah tak cianga ka cih nading ka theih loh tak cianga nu kianga ngen in, nu i kikhopkhop hang Pasian, Pasian uh mu ngei kei ve hang aw, Pasian koi a om ahi a ka ci. Sia Sing Tawng in hong gen mah bangin hih laibu hong piankhiatna a cih pen a lamdangpi hi mah ei, a lamdangpi ka cihnopna ah ngaihsun ngei vet lo. Kei zong laibu at ding cih khawng lai at limlim zong kei a hat lo mahmah pawl hi in ah, sangkah bel i teek dong mah zong a kikah hi in maw. Sangkah i tak cianga lai at loh bel a phamawh a hiang a, pel lo at lo a phamawhte bel kuate cih leh Sitana ana cih dan a, ana tawh lai zo nuam i tak cianga i at bek hi in, ahi zonga om mawkmawk a, lunggulh a, lungtup a at ding cih peuhmah pen bel a ngaihsun kha ngei vet lo. Kei pen ka dam loh mahmah bek tham loh a, ka pa zong pen si baih e. Si baih in kum 11 ka phak a kipat a pen ka pa pen hong cina mahmah mawk ahih tak cianga, 12 ka phak tak cianga amah pen theih khol loh pi a, nu pen in ah pa a sih ma deuh lian a hong piang thak ahih tak cianga ni nih khawng bekin a sap laitaka upate hong hawh in ah gupkhiatna thu hong gensak. Gupkhiatna thu hong gensak tak cianga tua pana amah hong pianthak tak cianga Jesu tawh a kimuh lah amah a lungdam lua mahmah ahih tak cianga a sih hanga tun kei kong om sangin ah kei kong nusiat hangin Jesu in no hong kem dinga maw, Pasian tawh nungta ding na hih manun ah vantung panin keiman vai hong hawm lel ding hing, i Topa tawh vantung panin hong en gige ding hi ung, na lungkam kei un, na dah kei un ci-in ah tua tawh hong vaikhak ngeu tak cianga tua pa i hong nusiatna tungtawna nu zong, ei, kei peuhmah pen bel ka pianthak loh phamawh, kei peuhmah pen in ah Pasian ka muh loh phamawh, ka lawmpa tawh vantungah kimu lo ding, piangthak kei leng ka lawmpa tawh vantungah kimu kha lo ding ka hih tak ciang ci a, aman zong Pasian zong tinten pah, tua pana vantung a tun nading thu a teciam mahmah tak cianga Pasian hehpihna tawh a sih ding zong a thei khol ahi phial tam thei lo. Ka pa pen a Khalkha a pai ma, Laiphi dingah a pai ma a, Tedim a Sia Sawm No kiang. Ei mi, ei Zomite namdangte lakah Topa nong tawi sangin ah Mang lai ngiat tawh, Mangte i veina ngiat tawh ei nuntakna thupi a saknate, tuate hangin ah Pasian in nang semin ah laibu Faith Unveiled a cih nuntakna a khelna laibu nang tungtawnin ah sim kha ding ahih manin ah angtang mahmah ung. Zomipihte hih video ngente in ah laibu zong Amazon panin ah kivai kha thei ta in ah, Amazon panin ah sim nuamte in ah Faith Unveiled Dr. Huai Man Cing Hatzaw cih danin ah zong leng pen a link zong bel hong koih nungin ah tua zong kizong thei ding hi cih gen nuam ung ei. Laibu i cih tak ciangin a laibu thu kikum ding hi lo in ah, Topan ka nuntakna sunga ama i hong makaihna le ama i hong lawnnate hih laibu tungtawna a simkha khempeuh in ah a na tuahkhak ngiat nading, kei hong lawng Kha Siangtho mah in ah hih laibu a simna tungtawn in ah amaute zong a na lawn nading cih pen thungetna tawh nakpi taka a ki-ap le hong suak khia ngiungiu hi in ah, Sunday school a ka zak masak penpen pen Daniel le pumpi thung sunga Daniel a kikhiatna thu hi in ah, tua Daniel pen Pasian in ompih ahihna pen siamah nu in ah hong gen tak ciangah pen zaknopsa lua mahmah e maw, zaknopsa lua mahmah in ka lungsim sungah tua bang dana tua ka zak cil lian a kipat a, aw, hih dana Daniel in zong Pasian ompihna ngah thei a, Pasian aw za thei le kei zong tua bang nuam cih khat bel lunggulhna khat om e maw. Tua ciangin ah kei ka background ka pute Tate ka nu nung lamte hi taleh ka pa lamte hi taleh pen RC background ahih tak cianga RC biakinn ah zong naupang vai taka kikhawm teltel zel ih cianga tua pen amau kiangah kikhawm leng zong Tonu Mary le Jesu naungek kimu zel a, hiah Tuiphumte kiangah Pasian kimu lopi cia ka dot tak cianga aman pen kimu lo, Pasian pen kimu thei lo. Buddha in ah amah a na om velval pong hanga maw, a pau theih kei lohpi, muk a neih hang kam khat zong paupih thei lopi, bil a neih hang khat mahmah zong hopihpih lecin hong za lo dingpi. Ka nu bangin tua laitang ci a kam va sawk ve hong pet thei lo dingpi ci maw, a nak va hoihsak ve, a nak zong zek ngiat lo dingpi ci-in tua kiciammuihna tawh maw, tua dana hong na khat in ah, Tonu Mary zong va pai a, a biak kei uh hang a hopih tuan lohpi hong ci e maw. Tua dana hong na khat tak cianga, aw, tua dan ahih leh kei zong tua ahih leh Pasian mu nuam ing, om takpi ahih leh maw, kimu thei lo na ci hangin om takpi ahih leh a om lam ken thei nuam ing ken ci pah. Tua sung pana pen ka lungsim sungah a om takpi hi napi a, kithei thei lo, kimu thei lo ahi phial zongin hong ompih lam telnopna ci mai ni, sungtawng lunggulhna ci ni maw. Sungtawng lunggulhna khat hong om e maw. Sungtawng lunggulhna khat hong om in ah, a miten thei a, ken bang dia thei lo ding, miten ah a ompih lam mu a, ken bang dia mu lo. Kei pen bel a cing nai lo hi ni ngei hi, biakpiakna a pai a kikhawmkhawmten pen bel muh khat nei gige hi ding, neih khat nei gige hi ding ahih tak ciang ci. Tua ni a kipat pen nu kiangah, nu kei hong kikhawm nawn dah ni ngei, bangbang hi leh tua laitakah pen bel kei siavuan suak nuam lo mahmah, ka pa natna kithei lo ci hi phot ahih tak cianga kei a neu penpen hi in ah, ka min pen ka neu tunga kipat a zong Man Neu hong kici in ah, siang gen mahmah lehang Falam a suak in ah mi hong mu khempeuh in pen, aw, neu lua, a fate tuk, a me tuk cih vive a kiza ci ven cin maw. Falam pau fate tuk, a me tuk a cih mana Man Neu hong kici hi in ah, ka gen nopna ka neu tunga kipat a pen kei mi bang lo maw. Neu cih taka neu, dam lo cih taka dam lo. Tua khit takte na baih phadiak ci ni maw. Tu dong ciang ka si pen dim lo e maw. A yang ka hi lama ka siavuante, ka zipite bangin bang ci dana nungtana le hong cih hun bang tam mahmah e maw. Mite a pen bel si pongman a tung 120, a nuai 80 cih bang ahih leh pen a nuai 80, 90 maw thei keng ei. Tua dan pen kei a pen bel 100 cing zo liamliam le pen bel dam mahmah cih dan ahi ve maw. Tua tak cianga si tawm lua hi den, lungtang hat lo hi den. Tua tak cia si bup pahpah e. Siapa tawh ka kiten cil ding, a dam ngiat lo a maw, tua mo a kithak hi in. A dam ngiat lo a mo a kithak hi in ah. Tua dana a dam het lo khat hi in. Dam lo cih taka dam lo. Tua pen cihnopna ah ka neu tunga zong pen bel a kidam lo mahmah hi mana nu le pa in zong pen hong lunghimawh mahmah hi in ah. Tua tungtawn in ah ka gen nop khat pen bang hiam cih leh Pasian in i neu tung pana kipata hong ngimna maw, tua i suah peka kipata hong gelsakna, i destiny, i nuntak nadinga i pantai maw, tua sunga dawimangpa in tua pen thei gige i tak cianga Pasian gelna le Pasian hong koihna i tun loh nadinga neu tunga kipata pen thuak cih taka a kithuakna hi mawk ve e cih maw. Tua pen ka tel ka lak ten khansa khat hi ei. Tua manin ah a dam het lo khawng i om le zong lungkia kei ni, nu le pa ten zong a genhak mahmah, genhak ka cih tak ciangin ah a dam lo phadiakte khawng pen bel Pasian in a deihna khat om gige a, dawimangpan hong tuhtuh hong luhluh ahi ve maw cih khat maw, tua hih tungtawnin ka nuntakna sungah tel mahmah ing in ah Pasian hehpihna tawh Topa in ah damna hong piak vanglakte pen bel Topa hopihna pana hong luangkhia ahi hi. Laibute thu tawh kisai lunglut takin ah hih theihnop tuamtuamte kikupna nei nuam hang cia nong hopih tak uh ciangin kei zong ka lungdam mahmah in. Lungdam hang ei leh tuni hih tengah ei teng le media panin hong enson ding hih tengah Zo mipihte, hih Zokam a thei mipihte khempeuh Jesu min tawh muak ung ei. Tuni in ah kimuhkhopna a hang pen bang hiam cih leh hih tengah sianu ahi Reverend Doctor Huai Man Cing Hatzaw, hih tengah sianu i tung panin hong pulkhia Pasian hoihna nuntakna hong kikhelsak Pasian i vangliatnate tampi tak ama nuntakna sungah pulkhak Pasian i khelsakna nuntakna hong khelsak tua Pasian vangliatna tungtawnin hong Faith Unveiled ci-in ah tua laibu tungtawnin ah tua laibu i simhuai zia le ei Zomite sungah hih laibu i upna sungah ahi zongin ah mate Pasian kammal za napi in ah a tel thei lo, ahih kei leh Pasian kammal bang hiam cih a thei thei lo i nuntakna sungah Pasian ompihna taktak ordinary Christian, Christian maimai, religion a Christian maimai hi lo in ah Pasian ompihna a khansa taktak Christian nuntakna i ngah theih nadingin ah tua laibu thupi mahmah ahih manin ah tua vai kikum khawm leng ci-in ah hih teng panin hong muak ung ei. A masa in ah i hun i kipat nadingin ah hih tengah Siamah Esther Cing Lek, USA panin ah Esther Cing Lek in ah kipatna thu ngetsak le ve maw. Vanglian kong biak uh a nungta Topa Pasian, na tate hun sia hun haksa tampi kawmkal ah ko teng tuni in ah online tung panin ah Topa nangma thupha piak ahi na mizatnu sianu Reverend Doctor Huai Man Cing nuntakna tungtawn in ah hong phulkhia na thu na kammalte tungtawn in ah Topa Pasian khat le khat Topa thu kikum in ah Topa dotna dawnnate kinei dingin ka kithawi laitak un mailam ah Topa Pasian a za sawnsawn ding ahi media tuamtuam panin ah a ngai kik dingte ading le tunin ko ading mahmah in zong phattuamna thu le late ahi ngiat dingin ah ka gel ka ngaihsutna khempeuh uh ka kikup ding uh dotna dawnna khempeuh zong Topa Pasian ko ading le a ngaisawn mite adingin thupha nong hihsak ding ka vai khempeuh uh ka gelna ka sawmna khempeuh uh na khut sungah apin hih bang hun pha hong pia Topa na tungah lungdamna thu ko in Jesu na min in ah thu kong ngen uh vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam e Siamah Cing Lek. Zomi sungah i angtanpih mahmah hi UK England panin ah sianu Reverend Doctor Huai Man Cing Hatzaw tung panin ah i Topa vangliatnate kilang in ah ama nuntakna a khel ngiat tua Kha Siangtho makaihna tawh laibu Mangkam ngiat in ah Mangte mah i sung pan hong phulkhia in ah aw na nuntakna lamdang si e maw, na nuntakna sungah Pasian nasepnate min zong za le hoih vente maw ci-in ah Mangte ngiat i lunggulhna tawh Pasian in ah ama minthan nading hong piangsak ahih manin ah hih laibu tungtawn in ah masa in ah hih laibu i kiholimna tungtawn in ah a vangliatna hong kilangsak ahi Jesu minthanna i tawntung ta hen ci-in ah vangliatna minthanna khempeuh Topa pia hang ei. A masa in ah laibu tawh kisai thu kong honna sianu in ah laibu koi dan hong piangkhia cih tua laibu pianzia tawmkhat ngen nadingin ah Jesu min tawh sam hi hang ei maw. Lungdam mahmah hang ei. Tuni-in ah naute teng tawh a munmun panin ah i omna kikhat het lo napi in ah hun limci mahmahte hong khenkhia in ah tuni-in ah hih Topa kiang pan a Topa hopihna pan a hong luangkhia ahi hih laibute thu tawh kisai lunglut takin ah hih theihnop tuamtuamte kikupna nei nuam hang ci-a nong hopih tak uh ciangin kei zong ka lungdam mahmah in ah aw Topa lungdam si e. Hih a laibu mi kim in zong na simkhol lo kha ding, tua khit takte zong hih laibu i at lam nangawn zong kuaman thei het lo ding. Ahi zongin ah Topa nangmah mah in ah ka mite mahmah uh tungah zong hih nangmah i nasepnate kimusak nuam hi ni te maw ci-in ah lungdam thu na na ko in ah i Topa min phat masa hang. Ei tengin ah hih laibu i cih tak ciangin a laibu thu kikum ding hi lo in ah Topa in ka nuntakna sunga ama i hong makaihna le ama i hong lawnnate hih laibu tungtawn a a simkha khempeuh in ah a na tuahkhak ngiat nading kei hong lawng Kha Siangtho mah in ah hih laibu a simna tungtawn in ah amaute zong a na lawn nading cih pen thungetna tawh nakpi taka a ki-ap le hong suak khia ngiungiu hi in ah in dena Sia Sing Tawng in hong gen mah bangin hih laibu hong piankhiatna a cih pen a lamdangpi hi mah ei, a lamdangpi ka cihnopna ah ngaihsun ngei vet lo. Kei zong laibu at ding cih khawng lai at limlim zong kei a hat lo mahmah pawl hi in ah sangkah bel i teek dong mah zong a kikah hi in maw. Sangkah i tak cianga lai at loh bel a phamawh a hiang a pel lo at loh a phamawhte bel kuate cih leh Satan a ana cih dan a ana tawh lai zo nuam i tak cianga i at bek hi in ahi zonga om mawkmawk a lunggulh a lungtup a at ding cih peuhmah pen bel a ngaihsun kha ngei vet lo. Ngaihsun kha ngei vet lo in ah tua le sangkahna panin ah hiah doctorate ka lakna siapipa in ah ni khat Zoom tu dih ni hong ci in ah tua Zoom tu dih ni hong cih tak cianga bang vai ai tam maw, ka lai vai khong bang ci sai tam maw ci ka hong patau pian in ah tua le aman bangbang hi leh Huai aw, amau bel Huai hong ci i min masa hong sam uh ahih tak cianga Huai aw, kum 3 sung i kithuahna sungah na thute ka ngaihngaih tak ciangin nang tawh Pasian i hong zatnate le Pasian in hong lawngnate cih pen ka ngaihsut tak ciangin ah hihte laibu in ah bawl lecin pen hoih mahmah ding hi cih ka sungah hong suak hi. Tua ahih manin ah laibu khat in ah hong atkhia in cin. Aw, ken tua bang dana laibu at thei dingin kei tua bang danin ah a hi a cin zong nei kei ve ning e, zong cing kei ve ning e, qualify kei ve ning e ci a ka gen le aman qualify, qualify lo kul lo hi. Kha Siangtho in hong makaih ding hi. Hangsan takin ki-ap inla a dang a thak a gen ding hi lo. Na theih le mite i tunga na sinte a gen ding hi lo. Kei tunga nong hawmkhiat teng, kong dot tak cianga nong dawn teng, tuate ka ngaihsut tak ciangin hih pen a mawkmawk hi lo in ah nang i nuntakna sungah pen na neu tunga kipat Pasian in a tuam vilvel in ah hong lawn ngiat le hong sap ngiat hi cih pen mu ka hih manin ah tua laibu khat in ah hong bawl dih in hong kithawi in hong cih tak cianga aw, ai ve leh tua bang dana nang sung panin hong suak ahih leh hong hanciam ning ei ci-in ah a lai a bawl kawmkawm a laibu at ding ci-in ah thu ngen toto, thu ngen toto in ah thu ka nget tak ciang a Topa hih pen a takpi mah ei tam, i siate hong cih man a laibu at cih zong hi nuam lo e maw. Tua khit takteh Topa hong sawl takpi ahih nading mi hang bek a laibu at cih zong ut lo ka hih tak ciang a thu ngen kawmkawm, thu ngen kawmkawm in tua leh GCSSM i cih mah tawh Global Celebration Supernational School of Ministry tua kah, tua sang ka kah tak ciang a tua sang kahna sungah pen bel hih a thupi mahmahna sungah mi khat tek i sunga om Pasian i piak letsong, kha letsongte pen phuangkhiat nading ci ngiat uh in hong kisinsak ngiat uh ahih tak ciang a tua dan a tenkhansate laisin man tak ciang a amah activation time ci-in ah tua i sinsa lai teng tungtawn a na room sunga na tutpih khat i sunga om Pasian i ngimnate, Pasian i piak prophecy te hi zong bang hi zong tuate amau i nuntakna Pasian in bang koih hiam, ngimsak hiam cih pen prophet pi un cih pen tua hong semsak den uh e. Class man sial a tua activation om in ah nitak khat activation a hih dan a Zoom a tu in ah mihing room khat ah nga ta cih khong khat veivei guk, khat veivei li cih dan a kitu in ah tua dan a hih ci dan a ei dan a kitu liliai pen tua pen nupa khat in ah kei a prophet hong piuh tak uh ciang a bang ci hiam cih leh, huai na nung a laibu kiciang eu au ei hong ci e maw. Laibu at sawm na hia, lai at na hia, ahih kei leh laibu thuh khin na hia, ahih kei leh lai at khin na hiam, at sawm na hiam hong ci in ah a tua tak ciang a ka laisai a at ding a Topa geelna hi takpi hiam hi lo hiam ci a thu ka ngetnget laitak hi ei, no nong hopihna uh, hopihna na zakna uh pen bel kipsakna hi pah ei, confirmation hi pah lian ei, tua a at ding a thu ka ngetnget laitak hi ka cih leh khat bek at kei ni ci ei, kiciang eu au ei hong ci e maw. Khat bek at het kei ni teh na nung a kiciang eu au in tua pen Topa deihna hi ei, paisuak o, hangsan takin at o, ken nang thei ngei lo zong hong mu ngei lo, na tangthu zong thei ngei lo, a hang ken kong theih loh hang Pasian in hong thei ahih tak ciang a na sunga om pen hong musak ahih manin ah na geelna hi pen Topa in ah nang tungtawn in ah a gen nop, nang tungtawn in a sep nop om ahih manin kidawh o hong ci ziau in ah tua pan a, aw Topa, nang kiang pan a hong pai kipsakna ahih manin ci-in tua pan deihtakin ah thu ngen in ah Topa tua ahih leh a at in ah at photphot ning in ah hong puahsak ding, ei a Mangpau, a Manglai ei pau hi lo ahih tak ciang a hong puahsak ding, hong edit sak ding, tuate zong hong vaihawmsak o ci-in ah tua bang a thu ka nget tohtoh, thu ka nget tohtoh leh hih laibu bel hiah Word document a mah tawh tampi bel nei khin ta, at khin ta, hong suah hunhun a ci mai ni maw, hong suah hunhun a at in ah tua teng ka neih khit tak ciang a thungetna tawh ka ki-apap leh ka email khat pan a hih publisher te khat in ah hong invite e maw, hong invite lai zang in ah a bang hun a a koi pan a ka email a thei hiam cih zong thei lo in ah tua nung a i kimuhpih a publish pa Joe Benjamin in ah amah zong lah a laibu publication bel mi tampi tak om e maw. Hiah naupangte mahmah zong ka tanu a nihna maw, siam mahmah zong amah leitung a publication a minthang mahmah a nihna ci ni in ah New York le London kipawl ngiat a publication, John Marley Publication ah amah a sem in amah bang tun Pasian hehpihna tawh editor hi ta e maw. Aman, nu, ko kiangah zong ngap ve, ko kiangah zong ong na khatsak ve, na hih nop le ko zong a publish ve ong. Keiman na lai edit ding, keiman na lai sim ding ong ci. Khawl deuh boih, thu ngen phot ni, no ding maw, no kiang hi ding maw, hi lo ding cih mate, thu ngen phot ni ci na. Tua thu ka nget tak ciang amau kiang hi le bel secular suak ve maw, leitung vai tawh kisai amau laibu nam khempeuh ahi uh ahih tak ciang a ken pen bel Pasian i lamlahna ngiat le Pasian sung ngiat a Pasian mite i ong thohsak ahi ngiat ding, ong publish sak, ong simsak le ong edit sak ahi ngiat ding ut ka hih tak ciang a thu ngen. Aw, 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 nangma thu hi ei, publication bel tampi tak om lel ei, tua thu ngen o le ong cihsan in ah tua pan a hiah Joe Benjamin kipsak in ah tua dan a a laibu ka lai at teng ap. Tua khit takteh khat veivei ka at man loh tak ciang a, aman ong interview ci ni maw, aman ong interview in ah tua khit tak ciang a audio tawh khum ngiat in ah tua tak ciang a tua teng pen aman na at kik, a na at kik tak ciang kei ong khak kik, kei ong khak kik in hih i at teng a man hiam hi ngiat maw, hih i at teng a man hiam, na gen nop teng mah hi hiam ci-in ensit phot dikdek in ah a man i sak kei le zong tua teng, tua teng a kimangngilh kha ei, tua teng tua ci ei ci-in sit kik in tua teng amau pia kik cih dan a kibawl hi in ah hih laibu ong piankhiatna bel a diakdiak, a diakdiak in ah Pasian kiang pan a kipsakna le Pasian i sawlna thumanna hi ci-in ah tua teng masa in ah gen nuam hang ei, lungdam ei. Lungdam lua ei, Dr. Man. Laibu at i cih tak ciangin ah laibu at ei tungah leitung sung secular lam i ta leh laibu i atna hang a tuamtuam in ah pawlkhatte popularity a tawsawn pen kibang lo e ngatsak in ah, tua na genna tungtawn in ah laibu pianna pen Kha Siangtho deihna taktak ahih lam pen nang kiang panin ah laibu atna tungtawn in ah zong proof Pasian vangliatna tampi tak za kha i hih manin ah lungdam le angtang hang ei. Tua khit banah ei mi, ei Zomite namdangte lakah Topa nong tawizang in ah Mang lai ngiat tawh, Mangte i veina ngiat tawh ei nuntakna thupi a saknate, tuate hangin ah Pasian in nang sem in ah laibu Faith Unveiled a cih nuntakna a khelna laibu nang tungtawn in ah sim kha ding i hih manin ah angtang mahmah ing cih i gen kawm in ah hih tengah ngen lai ding, hih tengah Zomipihte hih video ngente in ah laibu zong Amazon panin ah kivai kha thei ta in ah Amazon panin ah sim nuamte in ah Faith Unveiled Dr. Huai Man Cing Hatzaw cih danin ah zong leng pen a link zong bel hong koih nung in ah tua zong kizong thei ding hi cih gen nuam ung ei. Laibu piankhiat dan a hang i holim khit tak ciangin ah hih tengah Bangalore panin ah Sia Theophilus Khualtung panin ah Dr. Man i ministry ci diam aw, ama i muhdan Pasian i ompih zia ama tungtawn in ah reflection tua le laibu Sia Khual in ah Sia Nu laibu tungtawn in ah ama i muh zia le laibu review tua ei khangthak Zomite mahmah in zong a simhuai ahih zia. Tulaitak Zomite leitung kiu li a om in ah i nuntakna pen leitung i pa uan cianin pen hong luan mu in ah i upna biakinn bel i paisam hang a i Christian hihna pen religion biakna lungsim bek tawh hi in ah Jesu tawh ki-en kawng ta taktak lo cih danin ah hih tengah Sia Theophilus Khualtung panin ah Sia Nu i ministry tungtawn in Pasian hoihna muh zia ahi zongin ah ama i gen nop bangbang Jesu min tawh sam hi hang ei leh. Nakpi takin ah lungdam hang ei maw, Siamah. Hih bangin ah nang tawh laibu tungtawn in ahi zongin ah nang i nasepnate tampi tak pen ka theihna het kei ah ahi zong i kithuah zawh cingin ah 2021 panin ah tuni ciang dong Sia Nu tawh kithuah to in, kei muhna amah i nasepna Pasian a ompihna tampi tak mu in a diakdiak in ah khat veivei tak ciang mi i hih manin kei zong thanem thei ing a, tua ciangin kha tha tawh hong pattak ngiat Sia Nu le Sia Pate hi tampi tak a beisa hun a tampi takte ka theih loh hangin ah 2021 pan tu dong ah Zoom mah nei zel in worldwide sung hong pan ahi zongin ah kha meikuang Zoom tuamtuamte panin ah kithuah to in hong pattak mahmah le ka masuan ka maban ding khempeuh ah ta bang a hong nei Sia Nu le Sia Pa ahihna zong a masa in ah pulak nuam masa penpen ing ei. Kei muhna tungtawn ah Sia Nu pen thungen ngiatngiat, mata kha mangthang a ding ah thungen ngiatngiat, tulaitak mi tawm mahmah a, tua sungah Sia Nu le Sia Pa pen thungetna tawh Pasian a dingin nasem mahmah ahihna hih bang tel mahmah in. Tua zawh tak ciangin ah Sia Nu mahmah zong bel Pasian in talent tuamtuam hong piaksak a, amah i nasepna tungtawn in pa gupkhiatna thu a ngenna tungtawn in ahi zongin ah Pasian hoihna tampi tak kimu, Pasian i hoihna tampi tak mite teti a panna zong kimu hi. Hih amau tawh kithuahkhopna sung ah ta le amau i nasepna tampi takte, kitelsakna tampi takte ah Pasian ompihna a ngah mahmah Sia Nu le Sia Pa hi a, mite danin pil man le siam man hi peuhmah lo a maw, ahi zong Pasian mah tawh kimaituah tektek in Pasian i aw teng khempeuh pen tua amah i nuntakna sungah hong om cip loin, amah nuntakna sungah bei cip loin laibu in piangkhia cih lian bel nakpi takin thupi sa in, mi tampi takte in ah leitung mite i ci mai ni in ah mipil theologian te ahi zongin ah tuamtuam tampi takte i laibute a sim tak ciang a tha ngah lua in tua pen a gelh kik, ei laikhol a gelh kik tampi tak hi ung. Ahi zongin ah hih Sia Nu i hong gelhkhiat laibu ahih leh amah i Pasian i amah i nuntakna sungah experience lian taktak hi in ah Pasian tawh a kimuhkhopna, Pasian tawh a tonna, a tonkhopna ahih manin ah hih bel a thupi mahmah in mu in, kei bang ngaihsunsun in ah hih bel kei ka ngaihsutna hih bel theology man taktak hi ci-in ah ken na la sang ngiat ing ei. Bang hiam cih leh theology tampi tak, laibu tampi takte sim leng ei upna tawh a kituak lo tampi tak om hi. Ahi zong hih lian bel Lai Siangtho le Sia Nu mahmah Pasian i aw za ngiat in a kigelhkhia ahih manin ah kuamah i doctrine lah kha kei. Tulaitak in ah leitung ah upna tampi tak om in ah doctrine tuamtuam kinei in tua doctrine te in ah amau i upna tawh kizui in Lai Siangtho deihka in ah lai gelhgelh in ahi zongin ah hih laibu lian in sim le cin maw, na nuntakna hong khel ding hi ci-in hong gen nuam ing ei. Hih ei upna pen nawngkaisak lo, ahi zong i nuntakna pen khel hi ci ka muhna hi. Bang hiam cih leh Sia Nu tektek in zong ama nuntakna sungah tampi tak pen Pasian tawh, Pasian thu dongdong, thu dongdong in a haksat mahmah hun zong om. Hih laibu sung sim leng. Tua tak ciangin ah i telpih loh nidangin a neu panin amah bangci khangkhia a, Tua ciang Pasian bangci zon hiam cih zong hih laibu sungah om ahih manin ah, hih laibu pen theology ci mai ni in ah, tulai kampau in ah theology man taktak hi ka cih ngamna pen, theology laibu tuamtuamte in mite upna sukha thei a, ahi zong hih laibu na sim lecin na upna pen hong sukha lo ding a, na nuntakna hong khel ding hi cih zong gen nuam ing. Bangzah dong hih laibu sim huai hiam cih leh, tulaitakin ah leitung khangto mahmah in, tua ciang ei Zomite zong Pasian in thupha piakna tawh Mangkang gamah ci mai ni, leitung kiu li ah kiom hi. Australia zong kiom, Europe gam sung tengah zong kithehthang hang, tua ciangin ah American gamah zong kithehthang kiom hi. Tua tak ciangin ah i nuntak khuasak zia le Pasian i zon ziate tampi tak tulai Kawlgam a Zomite, India gam sungah om Zomite tawh kibang nawn lo in ah, amau khangto mahmah ta. Ahi zongin ah mi pawlkhatte in tu-in ah ka et tak ciangin ah, hih laibu sungah a phi tampi tak ka muh pen Pasian a om takpi mah hiam cih bel tulaitakin ah hih gam khangtona khangnoite in zon cihtakin na zong uh hi. Pawlkhatte in om lo hi cih khainu chan zong a nei om hi. Ahi zongin ah hih laibu na sim in Pasian a omna hong lakkhia zo ding hi. Lai Siangtho in bel Pasian omna pen lak mah hi. Ahi zong tua tungtawn ah hih Sia Nui nuntakna sungah Pasian om takpi ahih dan, amah tektek in Pasian a om lo maw leh, Pasian a om lo maw leh ci-in ah amah zong Sia Nui zong na buai ngei tektek hi. Ahi zong tua sung tektek panin Pasian a omna, Pasian in aw a zakna pen kimu ahih manin, tulaitakin leitung mun tuamtuam ah om, gam khangtona om khangnote diakdiak adingin thupi sa ing. Manglai tawh hi sem ahih manin no adingin bel ol mahmah ding, tel nop mahmah ding ahih manin, hih laibu pen na sim hamtang un cih zong ken hih mun panin ah gen nuam ing. Hih laibu sungah tulaitakin ah na lunghimawh thu tampi takte a phi hong om ding cih zong lamen ing ei. Khangno tampi takte leitung khangto in ah a diakdiak bangin ah lungkhamna tuamtuam a nei mi tampi takte ading zong a phi om. Tua tak ciangin Pasian a zongzong mite adingin zong a phi om hi. Tua ciang tawpna lamah kong gen nop thu khat in dotna zong ding ciang nei ning in ah, hih laibu in bangci bangin ah khangnote bek lo in ah tulai thu-um mite adingin bangci bangin Pasian i aw tawh kalsuan thei ding cih hih laibu sungah kimtakin hong hilh ahih manin, hih laibu bel simtak mahmah hi cih Sia Nui nasepnate ta le hih laibu kei muhzia hih ciang hong gen hi ning. Lungdam ei maw? Lungdam ei Sia. Sia Khual cih mah takin ah a thupi mahmah hi in ah, nung deuh in ah lai pil mawh lo ka cih theology ka sinpih Lai Siangtho sang naupang khat in ah bang dong hiam cih leh, Sia Sing Tawng aw, Pasian aw i cih pen bang ahi a, i bil tawh kiza mong ci mawk e. Lai Siangtho thei mawh lo, pil mawh lo, Pasian aw i cih ciang i khuak i ngaihsutna ngaihsunsun ding ah tua a hoih pen hi lel maw, ahih kei leh Pasian aw za cih ciang bang dan hi mawk a hiam cin, mipilte laigelh zong tampi tak sim kha mai ding a man, theology, Lai Siangtho siamte i laigelh sa zong sim kha mai ding a hiang a, Pasian tawh encounter taktak i ngah kei leh pen a aw a kitel lo na hi mawk in ah, hih tengah Sianu Doctor Man tungtawn in ah Pasian tawh encounter na taktak tungtawn in ah i ngah kammalte Mangkam ah tu-in ah sim kha ahih manin ah, hih ciang pen i tu i tate Mangkam a thei i naute pen simsak huai mahmah hi ci-in ah Zomi mipihte hih tengah i tate adingin ah Amazon panin ah tu mahmah na vai kha ni ci-in ah, i tate in a tel lo uh Pasian awte, i tate in normal Christian hi lo in ah, Christian maimai hi lo in ah, Pasian tawh kimu taktak Christian ahih theih nadingin ah, a nuntakna a ngah phat nadingin ah, tengah Sia Khual i cih mah bangin ah hih laibu pen vaikhaksak ciat ni ci-in ah thang pia nuam ung ei. Tua leh Doctor Man, hih tengah hih i laibu a masa introduction ah bang Pasian tawh na kimuhna, family background bang nong gennate pen ken ka simkhak ciang khatvei le ka nehno khong suak e. Pasian ompih dan, na nuntakna na tuahkhak thute pen Pasian tawh kimuh taktak na dia Pasian in vaihawmsak ahih lam pen tel mahmah in ah, tua ahih ciangah hih sungah Falam ah suak in ah, tua dan in ah Pasian hoihna, Pasian in hong sapna calling taktak pen nang i utna pan hi lo in ah, Pasian in ama hong sapna pen natna pan in ah, tua dan in ah ama hong zasak. Tua ahih manin ah hih laibu sungah na gen thu, Jesu tawh ka kimuhna, Sunday school neu lai-a bel nang i laibu sungah a om mah bangin ah, Sunday school ka nu le pa thu mang in ah, neu lai in ah pawlpi ah pongman a kikhawm in ah Pasian thu zui kisam mahmah ahi hang a pen Jesu tawh kimu taktak nai lo cih dan, tua a sungah om thute ahi zongin ah family background panin ah nang i gen nop laibu sungah a thute nong gen thei dia Sia mah. Aw, lungdam ei. A cing zaw in a thei nuamte in laibu sungah na en leu cin bel tel nu cin maw. Ahi zongin ah hih tengah a pa kha lo nangawn kong gen khak mel zong kithei kei in ah, a diakdiak in ah hih laibu kipatna penpen ah bel Jesu ka neih ma, Jesu tawh ka kitalsik ma a ka nuntakna cih tua teng na na at masa ing in ah, ka gen nop le ka teci pan nopna bel ko unau pen guk pha in ah neu tunga kipat a nih, pasal khat le numei khat pen a suah tung pan a suah tung lian bel hi sam kei in ah ong nusia pah e maw. Ong nusiat tak ciang a nu le pa ten zong pen aw a cian lai naute, cian lai tate pen kep theih za kem ding maw, bangci ding maw ci in ah manpha mahmah a nuntakna ei a ahih loh lam pen ka innkuan sungah Pasian in a cil pan a ong lak khin ta. Ahi hang a nu le pa pen bel ahih leh amau ei Zomi a tamzaw thamte pen bel dawi bia ngakngak ahih lian lo hang biakna nei lo. Biakna nei lo hi mawk in ah i launa khat, i bangna khat om leh ka nu bangin ah a cih theih zel. Huihpi nasia tak a ong nuntak ciang hausa damin, hausa damin ci pahpah e maw. Nu tua na cihcih bang ahi a, hausa na cihcih ci, ei sanga a lianzaw khat om maw, i en sem thei lo, en thei thei lo, tua i tak cianga tua banga a kithum hi ong cin ka neu thumang maw ka ciapteh maw. In cihnopna ah Pasian cih lian a na tel nai lo hang, ei sanga a lianzaw khat bel biak a sawm ngiat Zomite hi hang cih pen ong telsak maw taw. Tua panin ah ko a cian lai guk phalak pana nih nong nusiat tak ciangin ah a cian lai li teng lak pan kei a neu penpen maw. A neu penpen hi in ah ka min pen ka neu tunga kipat a zong Man Neu ong kici in ah siang gen mahmah le hang Falam a suak in ah mi ong mu khempeuh in pen aw neu lua, a fatte tuk, a me tuk ci vive a kiza ci ven cin maw. Falam pau a siam mahmah, a siam mahmah hi a sangpin thei pah in cin. A fate tuk a me tuk a cih mana Man Neu ong kici hi in ah ka gen nopna ka neu tunga kipat a pen kei mi bang lo maw. Neu cih taka neu, dam lo cih taka dam lo. Dam lo cih taka dam lo, tua khit takteh na baih phadiak ci ni maw. Na baih phadiak in ah ka si pen, tu dong ciang ka si pen dim lo e maw. A yang ka hi lama ka siavuante ka zipite bangin bang ci dana nungta na le ong cih hun bang tam mahmah e maw. Mite a pen bel si pongman a tung 120, a nuai 80 cih bang ahih leh pen a nuai 80, 90 maw thei keng ei. Tua dan pen kei a pen bel 100 cing zo liamliam le pen bel dam mahmah cih dan ahi ve maw. Tua i tak cianga si tawm lua hi den, lungtang hat lo hi den. Tua i tak cianga si bup pahpah e maw. Siapa tawh ka kiten cil hi a, Lun Bawi ten zong tel mahmah ding, a dam ngiat lo a maw taw, mo a kithak hi in. A dam ngiat lo a mo a kithak hi in a, tua dana a dam het lo khat hi in. Dam lo cih taka dam lo. Tua pen cihnopna ah ka neu tunga zong pen bel a kidam lo mahmah hi mana nu le pa in zong pen ong lunghimawh mahmah hi in ah. Tua tungtawn in ah ka gen nop khat pen bang hiam cih leh Pasian in i neu tung pana kipata ong ngimna maw taw, i suah peka kipata ong gelsakna, i destiny, i nuntak nadinga i pandai maw taw, tua sunga dawimangpa in tua pen thei gige i tak cianga Pasian gelna le Pasian ong koihna i tun loh nadinga neu tunga kipata pen thuak cih taka a kithuakna hi mawk ve e cih maw. Tua pen ka tel ka lak ten khansa khat hi e. Tua manin ah a dam het lo khawng i om le zong lungkia kei ni, nu le pa ten zong a gen hak mahmah, gen hak ka cih tak ciangin ah a dam lo phadiakte khawng pen bel Pasian in a deihna khat om gige a, dawimangpan ong tuhtuh ong luhluh ahi ve maw cih khat maw taw. Hih tungtawnin ka nuntakna sungah tel mahmah ing in ah Pasian hehpihna tawh Topa in ah damna ong piak vanglakte pen bel tun ka nat lam nangawn zong thei nawn lo maw. Sihbup cih mahmah zong manga zong man kha nawn lo, thei kha nawn lo. Tuzan, tu zingsang bang bel zingsang nai 4 le a langa a lum kai ve maw. Zingsang nai 4 le a langa a lum. ZBCM te tawh Zoom nei dek ciang zing tung ma tho kik maw. Cih dana nidang pen ihmut cim kei leng ka laisai a thuak zo vet lo, lutang a na den maw, a cenat lawh den kai ve maw. A hiang tu lamtak cianga ka ihmut loh nangawn zong maw taw thei nawn lo cih khop a Pasian tawh i kitalsik khak taktak ciang i nuntakna pen Pasian a ngiat ahih lam hong kilang e maw. Ka mimal mahmah Jesu ka neih ma a ka cidam loh dan le Jesu ka neih ma le ka neih khit a kikhaih dan cih zong tua a gen nuam vat hi ing in ah, family background en pak le hang pen kei pen ka dam loh mahmah bek tham loh a ka pa zong pen si baih e. Si baih in kum 11 ka phak a kipat a pen ka pa pen ong cina mahmah mawk ahih tak cianga 12 ka phak tak cianga amah pen theih khol loh pi a kal nih bek khan e maw, kal nih bek khan in ah, zato tung in ah nu pen in ah pa a sih ma deuh lian a ong piang thak ahih tak cianga ni nih khawng bekin a sap laitaka upate ong hawh in ah gupkhiatna thu ong gensak. Gupkhiatna thu hong gensak tak cianga tua pana amah hong pianthak tak cianga Jesu tawh a kimuh le amah a lungdam lua mahmah i tak cianga a sih hanga tun kei kong om sangin ah kei kong nusiat hangin Jesu in no hong kem dinga maw, Pasian tawh nungta ding na hih manun ah vantung panin keiman vai hong hawm lel ding hing i Topa tawh vantung panin hong en gige ding hi ung, na lungkam kei un, na dah kei un ci-in ah tua tawh hong vaikhak ngeu tak cianga tua pa i hong nusiatna tungtawna nu zong, ei, kei peuhmah pen bel ka pianthak loh phamawh, kei peuhmah pen in ah Pasian ka muh loh phamawh, ka lawmpa tawh vantungah kimu lo ding, piangthak kei leng ka lawmpa tawh vantungah kimu kha lo ding ka hih tak ciang ci a man zong Pasian zong tinten pah tua pana vantung a tun nading thu a teicia mahmah tak cianga Pasian hehpihna tawh a sih ding zong a theikhol ahi phial tam thei lo. Ka pa pen a Khalkha a pai ma, laiphi dingah a pai ma a Tedim a Sia Sawm No kiang, Sia Sawm No tua laiphi a ka pai Khalkha ka tun kik khit tak ciangin ah inn hong phiatsak, inn phiat dingin ah na na kiging vo, hong sam nuam ung ei, ko pen tapidaw hong suakta ding, tuiphum hong suakta ding, inn phiat ding ci-in na na samkhol mawk e. A na sapkhol tak cianga pa hong sih tak cianga Sia Sawm No le upa teng in ah, ei, bupa in ah a khualzin ma in ah inn phiat dingah hong zaksaksa hi in ah amah zong pen pawlpi a lutsa dan mah in ah sang ni ci mawk in ah tuiphumte hong let khan uh in ah han zong limtakah hong pia, si zong hong vuisak uh maw. Pawlpi ngeina bang dan mah a kivui mawk e maw. Ken tua pana tapidaw a kisuak to suak hi in ah Sunday school kah, tua Sunday school kah tak cianga tua Sunday school a ka zak masak penpen pen bel Daniel le humpi, humpi thung sunga Daniel a kikhiatna thu hi in ah tua Daniel pen Pasian in ompih ahihna pen siamah nu in ah hong gen tak cianga pen zak nopsa lua mahmah e maw, zak nopsa lua mahmah in ka lungsim sungah tua bang dana tua ka zak cil liana kipat a, aw, hih dana Daniel in zong Pasian ompihna ngah thei a, Pasian aw za thei le kei zong tua bang nuam cih khat bel lunggulhna khat om e maw. Lunggulhna khat om pah in ah tua pana Sunday school kah ding bang pen ngaklah mahmah. Ahi hang biakinn sung ka pai sial, ka pai sial a pen bel zon khat nei den kai ve ken maw. Zon khat nei den in ka lungsim sungah ahi a Pasian uh koi a om peuhmah hi ding ahi a, a Pasian a kici la kimu ngei mahmah lo, upa teng kikhel luailuai a, khat in ah, khat in thu ngen, khat in, khat khit khat kisamsam le la Pasian uh kimu lopi ci tua pen kei thu a bang ci ding a zong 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 kai ve. Sauveipi tak kei kia ka buai mahmah ci ni maw, ka khuak sungah ka buai mahmah tak cianga ka cih nading ka theih loh tak cianga nu kianga ngen in, nu i kikhopkhop hang Pasian uh mu ngei kei ve hang aw, Pasian koi a om ahi a ka cih le Pasian kimu thei lo e, amah pen kha i tak cianga i muh loh hang aman hong ompih hi, muh loh hangin ah amah pen i kiangah om gige, i sungah om gige hi, biakinn sungah zong om hi ci. Tua cianga nu kiangah Buddha batate biakinn city pai le hang, city pathu ah maw, tua tengah pai le hang Buddha kimu a, tua ciangin ah kei ka background ka pute, ka nu nung lamte hi ta le ka pa lamte hi ta le pen RC background ahih tak cianga RC biakinn ah zong naupang vai taka kikhawm teltel zel ih cianga tua pen amau kiangah kikhawm leng zong Tonu Mary le Jesu naungek kimu zel a, hiah tuiphumte kiangah Pasian kimu lopi cia ka dot tak cianga aman pen kimu lo, Pasian pen kimu thei lo. Buddha in ah amah a na om velval pong hanga maw, a pau theih kei lohpi, muh ka neih hang kam khat zong paupih thei lopi, bil a neih hang khat mahmah zong hopihpih lecin hong za lo dingpi. Ka nu bangin tua laitang ci a kam va sawk ve hong pet thei lo dingpi ci maw, a nak va hoihsak ve, a nak zong zek ngiat lo dingpi ci-in tua kiciammuihna tawh maw, tua dana hong na khat in ah, Tonu Mary zong va pai a, a biak kei uh hang a hopih tuan lohpi hong ci e maw. Tua dana hong na khat tak cianga, aw, tua dan ahih leh kei zong tua ahih leh Pasian mu nuam ing, om takpi ahih leh maw, kimu thei lo na ci hangin om takpi ahih leh a om lam ken thei nuam ing ken ci pah. Tua sung pana pen ka lungsim sungah a om takpi hi napi a, kithei thei lo, kimu thei lo ahi phial zongin hong ompih lam tel nopna ci mai ni, sungtawng lunggulhna ci ni maw. Sungtawng lunggulhna khat hong om e maw. Sungtawng lunggulhna khat hong om in ah, a miten thei a, ken bang dia thei lo ding, miten ah a ompih lam mu a, ken bang dia mu lo, kei pen bel a cing nai lo hi ning ei hi, biakpiakna a pai a kikhawmkhawmten pen bel muh khat nei gige hi ding, neih khat nei gige hi ding ahih tak ciang ci. Tua ni a kipat pen nu kiangah, nu kei hong kikhawm nawn dah ning ei, bangbang hi leh tua laitakah pen bel kei siavuan suak nuam lo mahmah, ka pa natna kithei lo ci hi phot ahih tak cianga, kikuh zo lo a cih tak cianga na sa lo mahmah in ah, kei khang peuhmah ah hih bang dana kikuh zo lo ka pa banga a nate peuhmah pen sih hun lohpi a a sih khak loh nading cih pen ka lungsim sungah om pah lian ahih tak cianga laihah kat cih tak a hahkat ding maw. Ka lungsim sungah om lua ahih tak cianga tua pana biakinn a kikhawm a maw, nai 2 sung hun a mawk bei sangin a Pasian mu peuhmah lo a nai 2 sung khawng hun a mawk bei peuhmah sangin ah kei pen bel lai na sim zaw ning ei, tensia poh nih khawng tuat man ding, tamai poh khat khawng deihtaka lot ngah man leng met zaw in ci. Pasian ka muh taktak teng kikhawm ning ei cih sanin nun ka laisai tua bang peuhmah mawk om thei kei hong ci-in ah, ahi zonga ken bel ana tongkai zo kei ning ei leh thu ngetsak ning ei ci-in tua pana amau thu ngetsak in ah a tomin gen le hang tua bang dana kei zong kha 3 sung biakinn pai lo, Pasian ka muh mateng ka lungsim sungah bel Topa aw a om takpi na hih leh hong kilang in cih bel ngenngen kai ve maw. A om takpi na hih leh hong thei nuam ing, hong mu nuam ing, biakinn ka pai loh hangin ah ka omna munah hong kilang in, a om takpi na hih na hih loh hong mu nuam ing cih bel ka lungsim sungah thungen vanvan ka hih loh hang lunggulhna tawh hopihpih kai ve maw. Hopihpih in ah tua teng tawh deihtaka laisim, lai ong nuam lua, all the distinction deih deih lua. Pasian hehpihna tawh zong pen bel ekhana kiom ahih tak cianga tua ekhana a kahte peuhmah pen nitchin pauh a ong ding a hong kilamen hi ngiat ahih tak cianga tua teng tawh lai deihtaka sim in ah, hei i Zogam Tedim pen na theih mah bang ua vot cih taka a vot ci le hang phalbi lai-a ka ihmut a suah loh nadinga ka khe tui-a diah ngiat in ah zan thapai bang diah in ah laisim kai ve maw, ihmut suah loh nadinga tua bang dana ka khe diah ngiat ngiat a lai ka sim le kha 3 khit tak cianga ka khe ka kawng nuai siah zaw kiuhkiuh e maw, tang thei nawn vet lo. Zato tung lian, tua zato tun tak cianga siavuanten la ka laisai bang peuhmah ko khangno lo mah mah ahi bang dana liphiat cih pen, liphiat pen upate bek tunga a piang hi in, thagui na cih khawng upate tung beka a piang hi in, nang tuna kum 20 zong pha nai lo, 18 zong pha nai lo hi bang dana liphiat cih pen bel ci amau zong cih nading mahmah thei lo. A zatui sun ding ci le zong a zatui ding la om lo. Bang mahmah hong kipia lo pen a zato a om kei mawk hanga inn ciah lel ding ci hanga la ka nu le sanggamte na bang lo khat hi lecin a zato mah i sap kul veve ding ahih tak ciang lum photphot ding ci-in ah tua tengah va lum phot in ah, a tua pana ken zong aw hih pen bel Topa zon nadinga a khua na zi a hoih mahmah khat ahi ve maw ci-in ah Topa siavuanten zong langdamsak zo kei, kua mahmah in zong lah ka natna thei zo lo ahih tak ciang nang bekin thei na hih tak ciangin ah a om takpi na hih leh hong kilak in, na om hiam Topa, a nungta Pasian na hi takpi hiam, kei tungah hong kilak in ci-in ken tua pen nitak sial zingsang sial a Topa a om takpi na hih leh kua na hiam ci-in kilang in ci-a ka na sapsap tak cianga zan khat zingsang nai 4 pawl a ka min hong kisam e. Ka pa aw sa, ka pa hong sap dan a hong sam ahih tak ciang ka pa aw sa, ka pa hi mawk le la a si khin hi mawk a, ama aw za kei ve ning aw. Ahih kei le kei zong si ding a ka pa aw a za ka hia le cih khawng maw. Tua dan ngaihsun in ah tua pen Man aw, tho in hong ci mawk e maw. In tho in hong ci in ah tua pen aw hih bang aw hi peuhmah hia ci. Thum vei sitset khum cih taka a khum. Tua aw za leng pen bangci dinga ka sung lamah mihingte i ngaihsutna le mihingte i telna theihna tawh a kigenkhia thei lo bangci ding hi a, Topa aw hi cih tel lian nading khat pen tu donga hong telsak Topa hopihna hi. Tua dana khansana ci kei ningin tua dana ka sung lamah a tho khat om e maw, ka sung lamah a respond khat maw, tua a dawng khat om e maw. Tua hopihna ka zak tak ciang ka sung lamah bangci ding hi a, Mangten tangible, tangible cin maw, tua hong lingsak ci ding hiam bang hiam maw, kizopna khat lian om maw, tua dat laih dana maw, dat laih dana kizopna khat om ahih tak cianga tua mana hih pen Topa aw hi hi lo hi thu ka nget takte zong kei le kei ka kisit nadinga, kei le kei ka zakte ka cih theih nadinga tua sung tua pen tu dong ciang cian e maw, tu dong ciang om ahih tak cianga tua inah pen kei a dinga nakpi taka ka khantawn a dinga Topa hopihna ka zak theihna tua khat inah hong kipsak mahmah in tua lupna tung pana cih nading thei nawn lo a ka om laitaka tua hopihna ka zak pen inah maw, in hong hopihna tuto in hong cihna tungtawn inah ama thu mang inah a dang gen nawn kei ning, tua tuttohna tawh a kal cih kul nawn lo a, a ni nih ni thum khit tak cianga lam pai thei, ding thei, ka tat ngei bang dana tang thei inah inn ciah vingving siavuan siamahte mai-ah zong pen amau zong lamdangsa tua peka kipata teci maw, teci hi ngiat inah hong nusia khinsa siamah Langcingte pawl khawng bangin amah pen sanggam Sihzangte ci lo, amah bangin lamdangsa kei e maw, lamdangsa kei, amah zong tapidaw mah hi ve maw. Inah tua dana damna panin zong ong bawl siavuan siamahte teci na hi pah e maw, tuate tungah teci a kipang thei na hi pah inah, in tua dan inah damna ka ngahna, thakhat thu a hopihna zakna, Pasian aw zak lian tak ciang nuntakna kilamdang sitset ahih lam maw, teci. Tua hi tak cianga ka gengen mah bangin kei a dinginah nambat khatna ah bang hanga gupkhiatna thu gen loh phamawh, thupi cih taka thupi sa ka hiam, bang hanga tua gupkhiatna thu gen ding sawl cih taka ka sunglam bang pana hong sawl om hiam cih leh ka pa maw, a si dektak ni nih bekbek sunga piangthak man ahih tak cianginah i hun ding kithei lo maw taw, dam mahmah ta lehang zong bang huna bangci ding cih kithei lo ahih tak ciang a zak man nading uh cih urgent need ci mai nin maw, a kitangsam mahmah le a thukin mahmah dana ka tuat theihna pen tua ka pa hong nusiat baihna hang, ka pa a pianthakna hang ci pak ni. Tua khit tak cianginah a nihna ah hih damna ka ngah tak ciang lianinah pen kei ka din tak ciang ahi zong, lam ka pai tak ciang ahi zonginah ka tat ka hek khempeuh pen kei a dinga maw, a mawkna hi nawn lo e maw, a mawkna hi loin miracle maw taw, na lamdang, Jesu na lamdang tawh a nungta, teci tawh a dingding kai ve maw, teci tawh a tangtang kai ve maw cih pen kei a dinga a tih a mat piuhna hong suak den kei ahih tak cianga a na ngei lote a ding, liphiat ngei lote a dinga pen bel no pai ngei banga pai hi ziau ding, tat ngei banga ta hi ziau ding. Ahi hang kei a dinga pen kei tang thei peuhmah lo, ka kheme nangawn pen bang mahmah inah hong huh thei vet lo, a tang lo, a zawcip dikdek. Siavuanpa bangin phim tawh bang tan ciang phawk na hiam cihnah, phawk maw phawk lo cih pen hong sut pen maw, ka tan sunga a sut pen a phim tum sitset ahi, vang hiuheu, si pai lo e maw, si pai lo, vang hiuheu. Tua pen na na ci na lo, na ngiat lo. Bangci ding ia, nahtang khawng deih taka siangzum khawng tawh i sut dana man phim tawh sut ahi ve. Phawk maw phawk lo bangzah ta sense nei cih tua a na khatna a, a sinna a, a na khat hong sut pen bel na ngiat lo, vang heuhau mawk, vang heuhau in tua pana vang a man zong pen lamdang sa hi pen bel ahih leh Zangkong Mandalay na pai uh zongin bangmah hong na khat thei tuan kente ci e maw, hong bawl thei tuan kente hi zah ta, si a om nawn ngiat lo hi mawk inah hong genkhiat lo hang, bang hun a hun ding bek ka ngak hi teh a ci dan ahi ve maw. Si pai peuhmah lo hi mawk, si om peuhmah lo hi mawk ahih tak cianga tua laitak liana pen sapna aw, thumvei bekbek sapna aw in pen nuntakna a thaka hong piak ngei bang khe, hong piak ngei bang pumpi hong nungtasak kik thei hi mawk ahih tak ciangin ka gen nop lianpi pen in Pasian aw khat in maw, i nuntakna lumlet sitset a hong kikhelsak thei hi cih tua a gen nuam hi hang ei. Hong sau lo zawzen kha ei leh. Hi leh Pasian vangliatna tungtawn inah hong piangkhia laibu ahihna leh teci manpha tampi tak i zak khit banah laibu sim leng a tel zaw inah Pasian in hong hopihna ei a diakdiak inah Mangpau, Mangkam a thei ei Zomi khangnoten zong simhuai mahmah hi cih kithapiak hi hang inah i leih nading inah Jesu min tawh kizawn hang ei. Inah dingah sianu i genna mah bang inah Khristian innkuan sung pana khangkhia hi napi hang inah khat veivei i Khristian, i Pasian pen i nu i pa a Pasian bek ei tawh en kawng ta ci diam aw, Pasian tawh kimaitang muhna a om nai kei leh pen i Khristian nuntakna pen lawpna ai kei leh bangci diam aw, Khristian religion hi napi hang inah Khristian taktak Jesu tawh a kipawl taktakte cih theih nading a taktak hi nai lo i maninah tengah a Doctor Mani kammalte manpha mahmah ei.